lah. Neh, tepak hijroh, Palestin ni tepak hijroh pado Nabi. Ibrahim asalnyo duduk di Iraq. Nabi Ibrahim. Tok ce Nabi kito. Nabi Ibrahim ni. Tapi dale semaye kito ado sebut, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tu kito selawat Ibrahim tu. Kerano dio ado sakut denge Nabi Muhammad. Benih dio tu Nabi kito mai ikut Nabi Ismail, anok Ibrahim. Ha, tu nok royak kato. Nok royak kato. Ha, tu. Lalu itulah nok wi kato situ tepak hijroh. Nabi Ibrahim asal duduk di Iraq. Nabi Ibrahim duduk di Iraq. Maso Rajo Nemrud dulu. Ibrahim yo besa dek nu. Pok yo namo Azar. Pok dio duk jua tokong. Ibrahim bo yo besa esok, bo yo besa di Iraq, dio duk murih ko ayoh dio duk jua tokong. Wak-wak tokong jua, wak-wak tokong jua. Ibrahim kato, "Ayoh teruk sungguh. Goni tak leh wi bercorak ko ore ni. Oh, nok suruh gapo tak leh ni, nok suruh nebah tak leh demo ni. Oh, nok jago aye pun tak leh ni naik dapur." Tok dio tepi tu tak hambak. Ha, nok royak tu. Cik dio tak hingga. Duk jua tokong. Ha, mako rajo tiko tu Rajo Namrud. Rajo Namrud. Oh, rajo besa lah. Tapi ugamo dio ugamo buza. Ugamo semboh tokong. Ha, tokong, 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 tokong. Sabit tokong sapa ko hari Nabi kito duk ado belana. Nabi tu duk Mekoh ke. Padahal Nabi Ibrahim perak nu lagi jauh lagi denge Nabi kito. Ha, tokong nok royak tu, ore semboh tokong nok royak dulu. Ha, tu. Maso Nabi kito tu pi Baitillah berapo? 360 eko tokong. Duk keliling Baitillah tu 360 eko tokong tu. Di tokong di Baitillah. Mari dek nu doh. Ore sesak dek nu lagi doh. Maso Nabi Ibrahim tu Rajo Namrud. Ha, Rajo Namrud. Lalu itulah rajo ni setahun sekali dio celong. Dio celong. Ha, celong gapo? Ha, yo ore sie, ore buza dio celong. Celong eno, apo panggil ทอดกฐิน. ทอดกฐิน. Ore sie lo ni bilo nok ทำบุญ, yo ทอดกฐิน dulu. Lepah ทอดกฐิน itulah yo ทำบุญ งานวัด. Ha, cubo tuan tengok งานวัด ko kapeng. Ha, tapi belum pado ni, belum pado tu dio ทอดกฐิน dulu. Waktu bik tokong hok besa, dio mandi tokong. Gatung พวงมาลัย. Bungo-bungo dio gatung. Ha, tapi ทอดกฐิน dululah. Kalu ko dale keda ni gok ceng cong ceng cong ceng, ceng cong ceng cong ceng cong ceng, paca pirung tu. Ha, tu nok royak. วัดพนาสน tu. Ceng cong ceng cong ceng cong ceng, ceng cong ceng cong, nyetai ko jale bawoh. Kito duk telengok di api meroh panah. Nanti ขบวน dio tujuk. Ha, ramai. Ha, jangok, ore jangok atah kereto. Dulu yo kanda, yo tokong jame dulu. Jame dulu yo wak lenjo kanda lah tokong tu, tokong besa. Ibrahim ore เชิญ dio. Ibrahim, rajo ni padoh mung suruh gi di pade nok celong. Sapa pulok setahun sekali nok celong. Ibrahim duk gere doh. Aku tak leh gi, aku deme, aku sakit. Tak gi dio sore. Hok lain gi habis. Oh, pagi tu gak usung tokong nok jangok tu gak weh, bedecok tino jate tu gak bejale. เดินขบวน dio, ceng cong ceng cong ceng, ceng cong ceng cong ceng cong ceng. Allah. Ha, tu gak weh. Tak kito aku tu doh. Ha, tu. Bo gi duk pade nu gak ado belako doh, duk mabuk. Duk mabuk, duk decok, duk baka-baka make tak kiro doh, minum arok, minum arok. Lagu tu. Lo ni pun lagu tu ทอดกฐิน ni. Tengok dale งานวัด ado belako. Ha, lo ni ore Nayu kito tak masuk lamo dulu, gak buleh kato gak. Oh, ore kok Jabi tak nok kecek kapeng tu. Yak berderu keno Melayu. Ambo duk rumoh nu masuk kok titi nu. Gi kok dale Getoh male-male nu. Tai nasi minyok, nasi apo? Oh, nasi manih yo kerah kong, sop lengi. Maso dulu, hok ketik eh. Ha, nok royak maso sebudok nok royak tu. Ha, 10 hari 10 male tu gak weh ado belako. Ha, ado wayang kulit, ado หนังตะลุง, ado manura, ado, oi, bako macam. Ha, tu suko duno ya. Ha, lagu tu ประเพณี dio. Ibrahim pun lagu tu duk. Bo demo gi belako ฉลอง tu kawi. Dio cari kapok besa masuk dale ketek. Ibrahim. Masuk tu piku yak menete, tengok, rama weh. Masuk gi tengok banyok eko tu. Selalu menatne sung pung, pung. Sedak kiba tak lawe ore. Lepung, lepung, lepung. Ado hok patoh tekok, ado hok patoh tange, ado hok patoh belake. Patoh pinge ado belako. Seme, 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 seme. Tingga hok besa seko Ibrahim tak te. Hok besa seko. Ibrahim sakuk kapok di situ. Di telingo, di telingo sakuk. Sulu yak berhelo. Ha, kelik wak. Bo kelak kare ke wi ceng jong, ceng jong, ceng, ceng jong, ceng jong, ceng jong, ceng. Mabuk-mabuk tu. Tu wi. Kelik sapa ketik dio tengok. Dio wak kenak ni habis. Murih selalu. Ha ni. Risik. Risik, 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 risik tak pecoh. Piyo lagi rakyat dio tak tubik ฉลอง. Lamo-lamo sapalah ore hok madoh Ibrahim tu. Dio kato, "Aku padoh Ibrahim." Tapi Ibrahim tak segi, dio kato dio sakit. Mari moh Ibrahim selalu. Mari teke Ibrahim. Mulo-mulo tak ngaku Ibrahim. "Hei, ambo deme. Ambo sakit, ambo tak gini." "Lagu mano?" "Tahu. Nah, katok ku ngano, habis." "Apo tu katok nga gapo?" "Nga tuko besa." "Pah tuko tu duk mano?" "Duk di hok besa." "Takut hok besa tu teh." Ha, Ibrahim yo nak nganying eh. Engkau Ibrahim royak atas kacau apo semboh tok ku tak buleh nafaat gapo. Oh, deh. Ingat dale kelik itu eh. Oh, ya, ingat dale kelik itu. Ado kato ku tu deh. Ha, ore sie tu keno. Dio jek tem tok ku keno. Boh tak tu tak leh tulung ke bu. Aku keno kepo mu naik. Ha, dio tu. Ha, nak seleboh doh. Ha, deh, ado macam-macam kito tengok dale kelik itulah, deh. Ha, puok dio samo puok dio ikut dio lah tu. Nak royak tu Ibrahim lagu tu. Risik, risik, ha, pecoh kok Ibrahim sungguh. Igak kilah siku Ibrahim. Duk dale rukak Rajo Nemrut. Oh, ngaku siak doh. Sorak puok tu nak bunuh Ibrahim ni. Nak wak lagu mano nak bunuh Ibrahim. Nak wak mano nak ลงโทษ Ibrahim. Ha, pakak manusia ado. Bunuh, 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 tak nak kecek bunuh. Dah lah bunuh tu bunuh, caro mano nak bunuh. Hok ni kato kito bunuh. "Hei, bunuh aku malah nak kambuh. Keno kambuh jugo." Hok ni kato dak, sayo bunuh. Hari ni terkerak buleh tange sebeloh. Esok terkerak dio tu sebeloh pulok, dio raso ajar dio. Dio kato, berakhir mati jugo. Keno kambuh jugo. Ha, tak seh kambuh, terbakar lah. Tujuan bakar. Putuse kato keno bakar, bakar. Rajo istihar Suti Cangwak sakni tu, suruh wak tubik lah kayu api sepucuk sore, tak ado nak banyok. Nak bakar Ibrahim. Pakak ร่วมมือ belako. Kerano Ibrahim wak khenak Tuhe kito. Oh, nak wi สะใจ, bakar nak jadi habu. Ha, tak ado apo. Sapa hari ketiko ni kok. Ha, kayu api lah tinggi. Allah besa pun ni. Pingak api cucuh. Wi jadi make belako. Ore duk tengok, nanti nak tengok ni penuh. Ha, tu. Nanti nak tengok ni penuh masuk gak. Lalu tulah Ibrahim. Bo make molek nak lepak Ibrahim tak leh masuk, panah. Buak bau. Buak bau buh rago, tok Ibrahim dale rago, heret. Heret tali wak bau, potubi. Heret sengak, lepah, siap. Ibrahim pun siap. Turun dale bara api lah, perone saduk kop, kop, kop. Di sano pocok nyo lagi, pucuk api royak kop, kop, kop. Siau. Bo tekoh dio siau tu Tuhe kato geno, "Hei Jibril, mu gi royak ke api. قل يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم." Hei api, mung gah sejuk. Mung jange make Ibrahim. Wi selamat Nabi Ibrahim. Ore duk tengok kop, kop, kop. Hunu, panah. Panah. Bo lamo habih doh putung. Habih doh putung, tak ado doh make putung doh. Ado baro sajo nu. Napok bergerak baro, gorak, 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 gorak. Ibrahim duk sepok baro, bru. Mero. Jale nyok, nyok. Bru. Mero. Duk jemere dale baro. Sinar mato lah, lah, lah. Tak mati. Allah, tak mati, tak mati, tak mati. Oh, tak mati. Tubik bro, mero. Mero, mero basa. Tak dok, tubik mari tak dok geno-geno. Tak dok. Kato rambut sorak ke kerotok, tak dok. Sejuk, sejuk, dole api sejuk. Oh, kalu keno Ibrahim ujung tanjung. Tak keno. Habu jawab dio. Seluar dale pun tak ado nok royak tu. Ha, ni nok royak tu, Allahu Akbar. Tubik nyok-nyok. Oh, mato rajo tengok sinar lah, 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 lah. Buleh jahil nok royak tu, bulak gete. Ha, baka tak make. Oh, kalu Ibrahim lo ni buleh duit dio beraso. Oh, mari habih ช่อง, habih ช่อง, ช่อง 7, ช่อง 3, ช่อง 5, ช่อง 11. Oh, ado belako, ado raso hok luar negeri, hok CNN, ado maso habih tu. Doh banyak doh lah 10 ting sepagi tu duit dio raso. Dio raso tok ting belako. Neh, kalu rumoh dale tu gak ting tok situ jujur doh. Sia duk dio semboh doh, mengakok doh. Mengakok doh. Oh, keramat dio kato. Begeno tak make api ni, pone doh. Satu nok royak tu. Tu nok royak kato Allah. Pelik, pelik. Mako jame dulu une-une dio nyo kalu bunuh ประหารชีวิต tak mati, dio tak bunuh doh. Dio tak bunuh yang keduo. Ha, dio tak bunuh doh yang keduo. Geno-geno pun dio hambak tubik pado luar negeri. Dio tak wi duk dale negeri, dio suruh kelik tubik, tubik, tubik. Kerano dio ni wak doso doh. Keno tubik luar negeri. Ibrahim pun ni maki lah. Ibrahim tak leh duk di negeri Iraq. Rajo Namrud hambak tubik. Ibrahim pun kusai lah tubik. Tubik gi duk mano? Gi duk di Palestin. Ha, sabit kito hijrah gi duk situ. Tu tanoh hijrah. Gi duk situ tu lah yo bining situ. Allah, yo bining situ jangok, bining namo Saroh. Namo Saroh bining dio. Jangok, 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 jangok. Oh, dio mero, Ibrahim mero. Mero lah kibah kambing ni banyok, beratuh ribu. Kawe tu. Ore mitok nok wak benih ni tak wi seko duo. 20, 30 eko. Kato, nok wak benih apo, buleh secuk. Dak, yo tak wi secuk duo eko. Yo wi 20, 30. Boroh Ibrahim. Pero uto, pero lembu dio. Bo sapa bule gerbe dio gerbe. Sekali dio gerbe 3,000 eko yo sembelih kambing dio. Uto 100, lembu 300 eko. Ha, tengok. Tapi duk ngan Saroh tak leh anok. Tak iro nok buak. Puluh-puluh tahun tak leh, tak leh. Sabit tu Saroh duk jangok. Yo ore tino ni yo beranok sabit hidup. Dio tak beranok dio ting, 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 ting. Sungguh. Dio beranok siap doh. Pong tubik sore, ha. Ko lanjut. Pah, tubik yang keduo, ko lanjut. Pah, yang ketigo, buleh isak lek belake. Lanjut. Ha, tu nok royak tu. Dio tak beranok tak apo. Sabit Saroh la ilaha illallah, jangok. Jangok, ting, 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 duk terik, ting, ting, nok royak tu. Tak leh anok, tak leh anok, tak leh anok. Teka nok bisoh ikut dio moyak. Ikut dio moyak aka kayu gapo, rebu, tak leh. Nanti kuba jate, kuba jate pun tak leh. Ngoto ainyo, tak leh jugo. Royak tu, tak leh jugo ainyo pun. Royak Ibrahim habih. Tak leh. Bo ore kapung kato keno, Ibrahim mu ni gak dio gerbe gak, banyok. Banyok Ibrahim mu. Larat 3,000 eko kambing sajo. Uto ni 100. Lembu 300. Ish. Ibrahim kato keno, tu benate aku tak saye. Aku tak saye, kambing ku ni beratus ribu. Aku tak saye benate. Kalu ku ado anok ku gerebe jugo. Tu yo melatoh situ tu. Tu yo melatoh situ tu. Ha, tiko tu yo tak ado buleh anok lagi. Dio mandu. Saroh dio tu mandu tak leh anok. Duk, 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 duk. Oi, berapo tahun pulok duk. Akhir sekali yo gi jale Mesir. Yo kato gini, Saroh, kito gi jale Mesir, biaso puah wi kito. Gi ทัศนจร. Gi bejale lah, make angin. Oi, kapung bo dengar lagu tu kato gini, Ibrahim, mu tak soh wak gi lah. Bini mu tu jangok. Kerajae Mesir joli, Ibrahim. Yo tengok kito ni jangok, yo ambik doh, tak kiro doh, yo rapah. Bini ore pun yo ambik, buje samo teloh, anok daro samo teloh. Mu kato wak gi geno Saroh mu jangok, Ibrahim, tak soh gi lah, mu gi kak mu jadi lah. Soh wak gi lah bini. Hai, tak hera. Wak gi jugo. Ha, uto seko yo wak kuk, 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 pokok gajoh eh. Ha, perkuk tu lah. Ha, buh Saroh dah tu. Saroh tu dah tu, nyok nye, nyok nye seko uto. Dio duk di dape nu, jujuk uto. Nyok nye, nyok nye. Oh, gi sapa nok masuk Mesir, yo ado migration ko ni. Oh, yo ado migration. Nyo tanyo, nok gi mano? Nok gi Mesir. Nok gi apo? Nok gi nego. Apo tu? Bare. Ibrahim lah dah pun. Ore nok tengok lah bare tu gapo namo, keno ganjo kayo. Turun, wak turun, wak turun, wak turun, wak turun, wak turun. Turun uto. Bo turun uto sak ni tu, gi buko pitu, tengok, tengok. Hush. Oh, jangok ore tino. Kato bare. Ore tino. Berito ni sapa kepado tuo merang. Sapa pado kerajae. Ha, kato tino jangok duk di sepade ni, weh, jangok mari ke Palestin ni. Selalu kerajae mari selalu dah. Mari ngan kereto kudo. Hok taya besa, taya kayu eh. Jap kebuk bang, shu, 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 lagi. Mari, ha, tu gak weh. Mari tengok pak, kene selalu dah. Kene ko Saroh. Ho, tak dak gapo. Nok rapah lah. Ibrahim pun duduk coko, duduk kelik. Tak dak bergaduh dok ore nok ambik bini. Tak dak kato, "Eh, jange, jange, anu bini ambo ni, bini ambo ni. Jange, jange, tak wi gi ambo wak kelik dah. Jange, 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 bini ambo, bini ambo." Dak. Ibrahim duduk coko. Nok tengok ore nok ambik Saroh dio. Duh. Nabi Ibrahim kan dio yakin dah eh. Oh, dio yakin dio nabi dah. Dulu dio keno baka lebih mapuh dah dio tu. Oh, ni tak mada ni, ni. Nah, dio cakap. Dio kelik pa, tak kato gapo. Hok nung turun kudo dio, mari nok pege Saroh. Mari nok pege Saroh, heret Saroh turun, maso ko nok muat kato kudo, wak gi lah, nok joli eh. Nok wak kenak lah, nok tidur. Oh, bo ci nok pege tange Saroh. Pege pak, rapak cak, tange dio kelang. Jadi nyakit leme. Tak ado ore. Bo lepah pak, gagah. Kerah molek. Bo pege naik kak, leme. Siap lah. Ibrahim duk die. Bo nok pege tak luar. Bo ci nok pege. Ore tu kato, "Anti sahirah." Mu ni sihir ni, kato ko Saroh. Saroh kato, "Dak, ambo tak dak sihir. Abe ambo tak tahu." Paling ko Ibrahim dio. Ibrahim duk die. Die tengok. Dio yakin dah, nok buat tak leh. Tu. Tengok Tuhe jadi lembek, tak dak ore. Ha, pah nok wak gi tidur. Ha, nok pege dah gi lembek dah, pah wak tidur, cari mapuh. Ha, tak ambik maksud, tak leh nok ambik, tak leh nok ambik. Allah kerajae. Bo Allah dio tu lah suruh askar dio gi ambik gundik dio dale koto rajo dio. Gi ambik gundik seko, sore wak mari. Dio nok hadioh kepado Saroh. Tando kato dio Allah, Saroh bene. Ha, pesen tu jame dulu. Hok askar dio gi ambik. Gi ambik sore wak mari. Oh, wak mari masuk. Kerajae kato, ha, Sarah. Ambik ni aku hadioh kepado mu ore tino sore. Tando kato mu bene aku Allah. Ha, Sarah kato, ha, tok ambik. Ha, Sarah kato, ambo tokseh. Lah, ambo nok wak gapo tino, ambo tino doh. Ambo tokseh tino. Nok wi tino buleh nu, abe ambo nu. Tunjuk ke Ibrahim, Ibrahim bersenyum dio. Ha. Ibrahim senyum lah. Kalu nok wi tino buleh, ambo tokseh tino. Kalu nok wi tino buleh, wi ke abe ambo nu, abe ambo. Tunjuk Ibrahim. Ibrahim duk die. Ha, Ibrahim pun senyum. Hari ni bini duo, aku bini duo, bini duo. Ha, tu ayat tu. Wi ko Ibrahim. Oh, Ibrahim mugo wi tino dio wak gapo namo lagi. Ambik lah tino tu menikoh situ. Menikoh di Mesir tu lah. Jadi takdok begomo dok mok tuo nge mok mudo, kerano mok tuo kiro. Kito di hari ni sampai tok leh kerano mok tuo tok lare. Sampai tok berani. Kecek tok leh doh, wak tubik pisa doh, wak asoh. Malah wak lari balik belake rumoh. Ha, tak ado. Tu ayat tu. Ni dok, mok tuo kiro wi. Takdok gapo. Buleh duk sekali. Oh, tu gak gi jale dale Mesir lah. Oh, kerajae pun bebah lah. Jale lah, jale, jale tigo ore tu. Ha, tigo ore tu gendong lah. Ibrahim pun buleh Siti Hajar, namo Hajar. Namo Hajar, namo Hajar. Mek Nabi Ismail. Ha, mek Nabi Ismail tu. Ore Mesir tu. Ore hadioh yo ke Nabi Ibrahim tu. Mek tu. Mek Ismail, Siti Hajar tu. Ha, menikoh lah, menikoh. Naik lah seekor uto. Naik uto sekali nge Ibrahim lah. Sarah yo doh. Ngok ngi, ngok ngi jale. Jale, jale, jale gi situ, gi sini, jale tengok lah, jale. Jale sudoh belako siap. Puah doh, weh nok kelik doh. Puah. Kato di Sarah, Ibrahim, Sarah nok kelik doh. Sarah puah doh nok kelik doh. Ibrahim kato, kelik hang Sarah deh. Eh, mu kelik sore Sarah deh. Aku nok bawok Hajar gi kok nu. Ha, Ibrahim. Engkau buleh bini baru, seposika baru doh, negatif sungguh. Ha, hadak ko Saudi, hadak ko Mekoh. Gendong Sarah duo tu gi Mekoh. Ha, maso tu tu. Ha, maso tu nok oyak gi ko nu. Sarah kelik lah sore dio ngori kelik, kelik plastik. Kelik duk. Ibrahim gi duk di nu lamo. Duk di Saudi, duk di Mekoh. Lamo, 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 lamo. Lamo. Bo duk lamo, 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 Ibrahim pun ingat. Sarah, Hajar, Ibrahim ni beraso nok kelik ni. Ingat ko Sarah. Sarah kelik sore-sore hari tu. Lagu mano tahu tu dio tu. Duk deh Hajar deh, mu duk sini sore deh. Ha, aku nok kelik kok nu nu. Oh, Hajar tu kelik tak apo lah beh. Oh. Tok tahu lagi Siti Hajar mengandung. Kelik nge tok tahu tu lah. Ha, kelik gi Palestin. Allah, gili lamo mok mudo nge mok tuo. Gi kelik gi duk dek nu pulok doh. Gi duk dek nu pulok doh. Bo duk lamo lek nu. Lah, patoh mari lek Hajar pulok. Umur Ismail 7 tahun doh. Setengoh riwayat lain kato 13. Besar doh Ismail. Hajar beranok buleh ko Ismail doh, umur 7 tahun. Cubo tengok gili. Kalu kito lo ni basoh doh. Main 7, 8 tahun pun namo. Ha nu yo. Ha tu nok oyak kato Ibrahim buleh tu. Sebab tu dio keno sembelihkan Ismail. Kenapo? Bilo buleh Ismail tu lah yo kelik mai Mekoh. Sapa bule haji hari yang kelape. Dio tido di Baitillah. Dengar suaro kato gini, "He Ibrahim, bangun, tunaikan nazarmu." Ka bangun. Ih, nazar gapo namo pulok doh. Yo tok ingat doh, jauh lamo. Ih, sete bekali. Duk esok hari yang ke-9. Hari Arafah. Sakni hari Tarwiyah. Duk hari yang ke-9 pulok. Tido male tu dengar pulok. He Hei Ibrahim, bangun, tunaike nazarmu. Ka kejuk. Ish, berkali hok Tuhe doh berkali. Ha, hok Tuhe doh berkali. Duk tak hera lagi, esok tido pulok, hari yang ke-10, hari rayo, hari nahar. Hari rayo, hari 10 bule Zulhijjah. Ha, tu. Mipi pulok male tu, "Eh, Ibrahim, bangun. Tunaike nazarmu." Bangun. Ambik pisa, soh, serah, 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 serah doh. Bo pagi esok hari yang ke-11. Hari yang ke-11. Ore melota di Mina lah. Dio royak, "Eh, Hajar, esok siap-siapke Ismail. Aku nok bawo Ismail tubik pado Mekoh. Mu mandi pagi, wi make, buh minyok rambuk, sisirke rambuk dio, paka baju baru, aku nok bawo dio gi." Ibrahim tak royak kato nok sembelih. Bawo jerak serawe, pisa sebiloh. Asoh pisa taje, taje, kerak, kerak, kerak. Ha, tu. Asoh pisa kerak, kerak, kerak masuk. Lalu tulah Ibrahim pun gilah pagi tu. Hari yang ke-11 tu gilah. Gi duk mano? Gi duk di Mina. Gi duk cokoh di Mina. Duk atah batu hapa. Duk atah batu hapa. Duk mikir nok royak geno ko Ismail ni. Nok royak pasa mano ko anok dio besaning ni. Nok royak nok sembelih, nok gerbe lagu mano. Demikianlah. Tapi keno royak jugok. Tak royak tak sudoh. Ha, tu. Royak. "Ismail, mari seta." Ha, dio panggil Ismail. Ismail duk main pasir. Buk, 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 main budok. Ha, duk main pasir, Ibrahim cokoh. Waktu tubik pisa dio tok. "Ismail, mari seta." Ismail mari. "Apo ayoh?" "Eh, dengar, ayoh nok royak ni. Ayoh mipi. Ayoh mipi, Tuhe wi mipi, Tuhe suruh sembelih Ismail. Suruh gerbe Ismail." Ha, jawab, tanyo doh. Tu dale Quran ado ayat tu. "Inni ara fil manami anni azbahuk. Fanzur maza tara." Aku mipi Ismail, Tuhe suruh sembelih mu Ismail. Fanzur maza tara. Cubo mu pikir Ismail. Mace mano nok buat? Apo nok kato Ismail? Maza tara. Mu napok lagu mano Ismail? Mace mano mu napok? Nah, dio tanyo Ismail. Mu napok lagu mano Ismail? Oh, kok kito anok kito lagu tu siap sungguh. Ismail jawab lagu mano? Allahu Akbar, tengok. Budok zame dulu ime dio. Tengok dale Quran duk royak. Ya abatif'al ma tu'mar. Tu kato-kato Ismail dale Quran. Ya abatif'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin. Tu jawape Ismail kepado ayoh dio. Bilo ayoh dio royak ko Ismail kato dio mipi Tuhe suruh sembelih dio. Ismail jawab umur 7 tahun tu, "Ya abatif'al ma tu'mar." Hei ayoh, buatlah apo yang diperintahkan kepado ayoh. Buatlah ayoh apo hok Tuhe perintah, hok Tuhe suruh. Satajiduni insyaallahu minas sabirin. Tak apo, Ismail nok sobar, Ismail nok sobar. Tu kato Ismail. Kalu keno Ismail kito kelik hari tu, gi lari hari tu tak kelik lagi. Oh, kalu keno Ismail kito, umur budok 7 tahun, kiro tengok, jawab petang tu. Sapa hatinyo nok royak tu. Pehe nok royak tu, besarnyo perintah Allah Taala. Besar taat Tuhe saat ni tu kepado dio. Kito ni kok, Allah. Ha, nok royak tu. Ha ni nok royak. Nok royak kato Ismail. Hok tak ado gapo. Ismail kato gitu, mari Ismail. Tiko tulah Iblih mari. Iblih mari lalu doh. Iblih mari kan nok tipu doh. Rupo ore nyok, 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 nyok mari. Hei Ibrahim. Ibrahim paling tengok. Mu tak saye ko anok mu, mu nok sembelih? Kalu aku, ku tak sembelih lah anok ku lolok. Mung dulu duk nok ko anok mandu. Bo buleh anok sore sembelih pulo doh. Ismail jangok lagi, juruh lagi. Allah, saye lah Ibrahim. Mung tak saye ke? Ha, mari duk gayo Ibrahim tu sewi sembelih. Sete tengok. Ibrahim kato, yo, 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 keno, mung kato keno. Aku saye, takdok pok tok saye ke anok. Pok saye belako, tosung pok nok sembelih anok. Tapi walau ku saye setaro mano sekalipun, perintoh Allah Taala lebih besar daripado ku saye ke anok lagi. Tu dio jawab. Gi dio, gi. Tok luk. Gi masuk temu ngan Ismail duk main pasir. Ismail. Ismail. Tahu dok? Cik mung nok sembelih mung tu. Mung tahu dok? Cik mung tu, ayoh mung nok sembelih mung tu. Tengok dio wak pisau, wak jerak tu. Hai, mano? Ado ke ayoh nok sembelih anok? Ayoh saye ke anok. Lah. Tengok dio wak pisau, mung tok cayo. Matilah mung sat lagi. Mung tengoh-tengoh duk saye duk main ni. Ha, mung ni budok lagi setengah suko duk main pasir gapo ni. Matilah mung Ismail. Idak. Ado ke ayoh bunuh anok, sembelih anok? Ayoh kasih ke anok. Melainke dio sembelih kerano Tuhe suruh. Kalu Tuhe suruh, aku pun setuju jugo. Oh, tengok anok jawab. Matilah Ismail, tahu dok, matilah. Lalu tu ambik anok batu, lepok, lepok pekong selalu. Ismail pekong Iblih ngan anok batu. Lepok, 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 lari kejap pulo. Duk lahung lagi. Ismail, matilah mung. Ha, tengoklah mung sat lagi matilah, ayoh mung nok sembelih mung tu. Ismail ambik batu lagi pulo, lepok, lepok pulo. Duk jauh, duk lahung lagi. Ismail, jagolah mung mati, tengoklah, kah aku gak. Ha, tengok wak ayoh mung tu, wak tu. Hung lagi pulo, lepok, lepok, lepok. Tigo kali semuo, tigo tepak dio kato. Pah tu gak lari gaib, gaib doh. Tu pak ore duk melota tigo jumroh di Mino. Ore duk wak haji tu. Ha, kito duk wak haji duk melota di Mino tu, hok Ismail ialah pekong Iblih. Ha, cubo tengok ibadat haji dio mano. Ha, tu. Ha, tu nok royak kato. Ha, tok leh gi doh, borok sekat ni lah. Agak doh borok. Oh.